আসসালামু আলাইকুম। ওয়েলকাম ব্যাক টু স্কুল অফ ইংলিশ বাই মুশফিকা। চলো আজকের লেসন থেকে আমরা কারণ, ফলাফল বা কজ এবং ইফেক্ট নিয়ে সেন্টেন্স কানেক্টরগুলো শিখি। বিকজ অফ কারণে, বিকজ কারণ, সিন্স যেহেতু, ডিউ টু কারণে, অ্যাজ যেহেতু, সো তাই বা ফলে, অ্যাজ আ রিজাল্ট ফলে বা ফলস্বরূপ, দেয়ারফোর অতএব বা এই জন্য, consequently ফলস্বরূপ। চলো এখন আমরা বাক্যে এগুলোর ব্যবহার দেখি। বিকজ অফ কারণে, বৃষ্টির কারণে খেলা বাতিল হয়েছিল। দ্য ম্যাচ ওয়াজ ক্যান্সেলড বিকজ অফ দ্য রেইন। দ্য ম্যাচ ওয়াজ ক্যান্সেলড বিকজ অফ দ্য রেইন। কঠোর পরিশ্রমের কারণে সে ক্লান্ত। হি ইজ টায়ার্ড বিকজ অফ হার্ড ওয়ার্ক। হি ইজ টায়ার্ড বিকজ অফ হার্ড ওয়ার্ক। তার সততার কারণে সবাই তাকে বিশ্বাস করে। Because of her honesty, everyone trusts her. Because of her honesty, everyone trusts her. Because কারণ সে বাসায় ছিল কারণ সে অসুস্থ ছিল। He stayed home because he was sick. He stayed home because he was sick. সে আসেনি কারণ সে অসুস্থ ছিল। He didn't come because he was sick. He didn't come because he was sick. আমি খুশি ছিলাম কারণ আমি পরীক্ষায় পাশ করেছিলাম। I was happy because I passed the exam. I was happy because I passed the exam. Since since অর্থ বোঝায় যেহেতু। যেহেতু বৃষ্টি হচ্ছিল আমরা ভ্রমণ বাতিল করেছিলাম। Since it was raining we cancelled the trip. Since it was raining we cancelled the trip. যেহেতু বৃষ্টি হচ্ছিল আমরা বাসায় ছিলাম। Since it was raining we stayed home. Since it was raining we stayed home. যেহেতু সে ব্যস্ত সে এখন কথা বলতে পারবে না। Since he is busy he cannot speak now. Since he is busy he cannot speak now. Due to বোঝায় এর কারণে। তার কঠোর পরিশ্রমের কারণে সে পরীক্ষায় পাশ করেছিল। Due to his hard work he passed the exam. Due to his hard work he passed the exam. তার অসুস্থতার কারণে সে মিটিংয়ে যোগ দিতে পারেনি। Due to his illness, he could not join the meeting. Due to his illness, he could not join the meeting. ধর্মঘটের কারণে আজ স্কুল বন্ধ। Schools are closed today due to a strike. Schools are closed today due to a strike. As বলতে বোঝায় যেহেতু। যেহেতু সে ব্যস্ত ছিল সে মিটিংয়ে অংশ নিতে পারেনি। As he was busy, he could not attend the meeting. As he was busy, he could not attend the meeting. যেহেতু আমি ক্লান্ত ছিলাম আমি তাড়াতাড়ি ঘুমাতে গিয়েছিলাম। As I was tired, I went to bed early. As I was tired, I went to bed early. যেহেতু আজ ছুটি অফিস বন্ধ। As it's a holiday, the office is closed. As it's a holiday, the office is closed. So এর অর্থ বোঝায় তাই বা ফলে। সে ক্লান্ত ছিল তাই সে তাড়াতাড়ি ঘুমাতে গেল। He was tired, so he went to bed early. He was tired, so he went to bed early. বৃষ্টি হচ্ছিল তাই আমরা ভিতরে ছিলাম। It was raining, so we stayed inside. It was raining, so we stayed inside. সে ক্ষুধার্ত ছিল তাই সে একটি আপেল খেয়েছিল। He was hungry, so he ate an apple. He was hungry, so he ate an apple. As a result বলতে বোঝায় ফলে বা ফলস্বরূপ। সে খুব বেশি খেয়েছিল ফলস্বরূপ তার পেট ব্যথা শুরু হলো। He ate too much. As a result he got a stomachache. He ate too much. As a result he got a stomachache. সে পড়াশোনা করেনি ফলে সে ফেল করেছিল। He didn't study. As a result he failed. He didn't study. As a result he failed. সে কঠোর পরিশ্রম করেছিল ফলস্বরূপ সে সফল হয়েছিল। He worked hard. As a result he succeeded. He worked hard. As a result he succeeded. Therefore বলতে বোঝায় অতএব বা ফলে বা এজন্য। রাস্তাটি বন্ধ ছিল তাই আমরা অন্য রাস্তা নিয়েছিলাম। The road was blocked. Therefore we took another route. The road was blocked. Therefore we took another route. সে কঠোর পরিশ্রম করেছিল ফলে সে পরীক্ষায় উত্তীর্ণ হয়েছিল। He studied hard. Therefore he passed the exam. He studied hard, therefore he passed the exam. Consequently বলতে বোঝায় ফলস্বরূপ। ভারী বৃষ্টি হয়েছিল ফলস্বরূপ খেলা স্থগিত করা হয়েছিল। It rained heavily. Consequently the match was postponed.
It rained heavily, consequently the match was postponed. রাস্তা বন্ধ ছিল, ফলস্বরূপ আমরা দেরি করেছিলাম। The road was blocked, consequently we were late. The road was blocked, consequently we were late. সে দেরি করেছিল, ফলস্বরূপ সে বাস মিস করেছিল। He was late, consequently he missed the bus. He was late, consequently he missed the bus. Thank you so much. Assalamu alaikum.